Ya Abuna Sasagare, muhejeje kuronka igihembo nk'abakinyi beza bitwaye neza muri rino higanwa rya diaspora. Wiyumva gute kwanza? Nezerewe cyane kuko sinari numva ko nashobora kuronka kino kibanza ca mbere atake nk'umuntu navuga ati nibwo tukibizamwo, sinari numva ko ikibanza nokironka. Hama ugerageje kuraba urugero muri ko nubwo mwabonye ko abandi, ni igiki uno munsi wiziki? Hama kandi ko mutegekanya, nibaza ko bigiye kubandanya, ni ubona mugiye kwitwara gute muri kazoza? Mu ncamake, ikintu kimwe ntahuye, ibintu byose ni kwicizere, ni kwicizere utiravye ngo uri muto canke ngo uri inki, ugakora, yani ushize imbere ibikorwa, ibintu byose birashoboka. Hama nk'uko bimeze, turonse amahirwe yo kuzobandanya dukora imyitozo. Kumbure twumvise ko tuzoba dufise irindi rushanwa ku rwego rw'igihugu le 27. Tugiye rero kwitanga, twitange hasi hejuru, turabe ko n'iki gihugu dushobora kugishikira. Ariko mwari musanze mufise ibikorwa mukora bijanye na filime, hari ico mugiye kongera ku bikorwa musanze mufise, canke umuvuduko uzobandanya? Ni iki mwokwizeza abari basanzwe babakurikirana? Ku bisanzwe ni vyiza cane nk'umuntu afise intumbero, iyo uronse ikintu kigusahiriza, na cane cane nk'uburyo no musi turashoboye kuronka akantu kangana n'imiliyoni 3. Kumbure ako kaje kuduha imbaraga kugira abakunzi bacu tubahe vyinshi bishoboka, tubahe vyinshi bari badukeneyeko, dukore twivuye inyuma. Uburyo twumva ko ku bwacu twumva ko umenga ahubwo tugiye kuba abantu bo ku rundi rwego rwo hejuru. Na kahe kajambo wobwira diaspora ndundi yateguye kino giteramo? Mbo kubwa diaspora ndundi, vraiment respect sana. Barateguye ibintu kandi nibaza ko bino bintu ni kwerekana impano z'igihugu. Burya twari twaranizwe, mu ncamake hari impano nyinshi mu gihugu. Nabashimira rero, ndabipfuriza ko bororanirwa mu byabo, kumbure bazokwagura akarere tube benshi. Murakoze. Mbega uko byabaye, hari ico ubona bokebura, bosaba canke bokongerako? Oya, je ku bisanzwe ivyo kongerwa ku vyoba byinshi, na cane cane ko byotegurwa neza, tugahabwa umwanya mwiza wo kwerekana impano bihagije. Murakoze cyane. Tubwira, wiyumva gute kuba no munsi mutsinda miliyoni 3? Ndishimye cyane, bimwe nturonka no kugenda bivuga. Ninde? Ni Zakiya Ndayisenga, Zaki zose. Zaki zose. Wabitanguye ryari byo kira filime? Haraheze nk'imyaka 3 ndabikina. Na kahe kajambo wobwira diaspora yateguye kino gikorwa? Ndayishimira cyane diaspora, Imana ibahezagire, ibahe umugisha, igume ibongerereza bino bikorwa bakoze aha ngaha i Ngozi, bazobikore n'ahandi, impano nyinshi zirahari. Basi ndishimye cyane, numva n'amajambo yagiye. Ku bakunzi ba filime ndundi, bakwitege kwiki? Mwahora mumbona ko amarira, mukambona nko gukara, munyitege imbere gombe dukine iyindi sinema, hoho nzorira gusumbya hajya. Tugushimire. Murakoze cyane. Nitwa Kanyamuneza Joseline, nsanzwe ndi umukinnyi wa Gatwaro Talent Filme. Ni irya mbere tuje muri competition. Wiyumva gute kuba uno munsi irya mbere muje muri competition, mwese mugenda kandi munatsindiye miliyoni 3? Nyine ndanezerewe cyane, ni ibyo gushima Imana. Basi ntitwari tuzi ko Imana yabidukorera, niyo mpamvu tunezerewe rwose. Akahe kantu ubona mwakoresheje kaba katumye mutsinda abandi mwariko murahigana? Okay, nibaza ko ari amajambo twagiye turakoresha abandi batakoresheje, ego, amwe no gukoresha umwanya twagerageje. Ugerageje kuraba uko abantu babatahura mu kibano nuko bigenze uno munsi, ubihuza gute? Ubona bigiye gutanga iyihe shusho aho mwari musanze mukorera? Okay, ikimpimbaye cyane mu bintu dukina by'amasinema, abantu benshi baradupinga, bakatubwira nta kintu na kimwe tuzimarira, ntacyo tuzokuramwo, ariko uyu munsi ndibaza nibumva ko dutahukanye imiliyoni 3, ndakeka n'utahora bikunda agiye kubikunda. Kuba inkingi y'imbonakazoza bigusaba gukura amaboko mu mpuzu ugakora. Yego. Kumbura umwe wese mu mpano yiwe, we ni kahe kamuwotera abo bandi bantu bose baba bababona, kumbura ibyo mukora batabitahura, canke bafise izindi mpano mugo bazicaritse? Okay, je numva bokura amaboko mu mpuzu bagakora nk'uko nyene icyubahiro abivuga, umwe wese mu mpano yiwe uko yagabiwe, agakora, agakura amaboko mu mpuzu. Abantu basanzwe bakurikirana, nakahe kantu wababwira basi? Okay, nobashimira gusa ko baba baradusengeye, kuko abadukurikirana ndibaza bumvise ko tugiye mw'ibi bintu, abagenzi bacu abadukurikirana batubaye hafi, ndazi baradusengeye, nabo nibabyumva baraza gushima. Tugushimire. Yego, murakoze.